Helo, Bethan yma am air bach am ddiogelwch cyn dechrau'r hwyl. Mae dawnsio yn y cartref tymed bach yn wahanol i dawnsio yn y studio. Felly yn gyntaf, rhif 1, dydw i ddim fyna. Felly wneud yn siŵr bod rhywun ar gael i wneud yn siŵr bod chi'n ddiogel wrth dawnsio. Os ydy rhywbeth yn teimlo'n od neu'n brifo, triwch wneud fersiwn fach o'r symudiad ac os ydy dal yn brifo, stopiwch a gadewch y symudiad mas. Rhif 2. Cliriwch digon o le o'ch cwmpas cyn dechrau. Bydd angen digon o le i cicio'ch coesau i'r ffrynt, i'r ochr, i'r cefn. Felly, wneud yn siŵr bod digon o le mewn pob gyfeiriad heb ddamwain neu torri eich hun neu unrhyw beth arall o'ch gwmpas. Rhif 3. Gwasgwch pause at unrhyw fan i stopio a chael diod. Ac yn olaf, rhif 4. Os ydy'r llawr ble bynnag rydych chi'n dawnsio yn llithrig, tynnu sanau'r band. Os ydych chi'n ar carped fel fi, cadewch y sanau ymlaen jyst i atal llosgiadau. OK, barod? Awn ni. OK, heddiw, dyn ni'n mynd i dawnsio ein henwau ni. Felly, cyn dechrau, dyn ni eisiau darn o papur a pensil neu pensilau lliw. Dyn ni'n mynd i ysgrifennu enw ni lawr ochr y bapur. Felly dwi wedi dechrau fan hyn gyda B. A wedyn ar bwys pob llythyr, dyn ni'n mynd i roi darn o'r corff. Dwi wedi dechrau gyda ysgwydd. Does dim ots pa rhan, mynd â un hoff chi. A os ti ddim yn gallu meddwl, defnyddio roi fi. Felly, rhoi hwn i'r ochr am tipyn bach, dyn ni'n mynd i toimo lan y corff, wedyn dyn ni'n mynd i dechrau dawnsio. Dyn ni'n mynd i dechrau gan toimo lan, felly dechrau gyda pen, dyn ni'n mynd i nodio lawr yn araf a lan, a wedyn dau mwys i tymed bach yn gyflymach. Lawr a lan, lawr a lan. A does dim stop yn y canol fan hyn, felly mae yna stop a lan, nawr dim stop, lawr a lan. A hefyd i'r ochrau. Ochr, stop, yn gyflym jyst yn mynd trwy 2, 1. Yeah. Wedyn ni'n mynd i wneud ysgwyddau 2 ôl, 2, wedyn ping elyn, braich holl am 2, wedyn ni'n mynd i gollwng lawr gan dropio'r pen. So ni mewn curve yn hyn sy'n crwm iawn, a wedyn stecio nôl lan i sefyll gan rolio lan. So ni rili'n creu siap crwm yn y cefn fan hyn cyn rolio lan. A wedyn ni'n gwneud popeth y ffordd arall. So ni'n mynd i'r blaen gyda'r ysgwyddau. 2 enw, 2 gyda'r penelyn, 2 gyda'r holl braich, a wedyn dropio, stacio nôl lan. Ar ôl hynna, dyn ni'n mynd i ymestyn i'r ochrau tipyn bach. So ni'n mynd i sgwpio lan gyda braich dde, braich chwith, braich dde, braich chwith. Dyn ni'n mynd i gollwng popeth gyda bwnt yn y coesa, a wedyn gweithio lan ar eich bysedd traed i ymestyn i'r nen. A lawr, a lan. So ni'n gwneud 2 waith. A wedyn eto 1, 2, 3, 4, gollwng ac ymestyn, gollwng ac ymestyn. So chi gallu mynd ar bysedd traed fan hyn, ond does dim os, mae hwnna ddim yn gweithio i chi. A ar ôl hwnna, dyn ni'n mynd i wneud breichiau mawr enfys o ochr i ochr. So ni'n mynd i dechrau o'r ochr dde, mynd drawr i'r chwith, a dyn ni eisiau newid coesau fan hyn. So ni'n newid o un coes i'r coes arall. So ni'n mynd dros 1, 2, 3, 4 ac eto 5, 6, 7 a 8. Mae'n breichiau mynd lan a dros fel enfys. Iawn, ar ôl 8 o nhw, dyn ni'n mynd nôl i'r ysgwyddau. 1, 2, penelyn, breichiau, dropio lan. Ffordd arall, dros, breichiau, lawr a lan. Ymestyn, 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 gollwng ac ymestyn, gollwng ac ymestyn, ac eto. Mae'n mwy araf na hwn. 3,
pedwar, gollwng ac ymestyn, gollwng ac ymestyn. Wedyn, mae tipyn bach o amser i wneud yr ymestyn hwnna cyn bod cerddoriaeth yn dod nôl. A wedyn pan mae'r cerddoriaeth yn dod nôl, dyn ni'n mynd dros am 8 breichiau enfys. A wedyn, ar ôl hwnna, section newydd, dyn ni'n mynd i wneud ymestyn a drop gyda bounce. So, lot o bounce yn y coesau fan hyn, a dyn ni eisiau cael cefn sydd yn crym fan hyn hefyd, sydd jyst yn dropio popeth lawr. Trio wneud eich hun tyma bach mwy twymach. 4 o nhw, fi'n credu. Dyn ni'n gweld. A wedyn, rhywbeth newydd, dyn ni'n wneud gorymdeithio marches. So ni'n mynd i cael penglin i lan at y braich fan hyn. 2, 3, 4 yn araf. Wedyn 8 tyma bach mwy gyflym. A ni dal eisiau cael penglin lan i'ch dwyloch chi fan hyn. Iawn, a wedyn ar ôl hwnna, fi'n credu, dyna ni gorffen. Gyda bounce now yn y coesau. Ffordd a. Stopio. Gollwng. Stopio lan. Gyda'r coesau nawr yn ffyrru. Gollwng ac ymestyn. Gollwng ac ymestyn. Barod. Just ymestyn sy'n bach. Lan a beth. Lan ar rhywbeth sy'n tred eich gallu. Yn araf yn gyntaf, wedyn yn gloi. Gefn. Mae darn y papur fi yn dechrau gyda'r llythyr B. A dwi wedi ysgrifennu ysgwydd ar bwysau. Felly, dyn ni'n mynd i dechrau gan creu y symudiad cyntaf. Dyn ni'n mynd i ddefnyddio ysgwydd chwith fi, fel bod chi'n gallu gweld y ffyrddiant. Dyn ni'n mynd i dechrau gan creu B,
gyda'r ysgwydd. Felly fan hyn, dych chi gallu copio un fi, neu dych chi'n gallu cofio creu a creu un chi. B. Wedyn, nesaf dwi gyda E, a dwi wedi dewis penglin. So o fan hyn dwi'n gwneud B, wedyn dwi'n mynd i creu E. E, gyda penglin fi. 1, 2. Nesaf, mae gen i T. A dwi wedi rhoi braich ar y boes hynna, so dwi'n mynd i wneud braich sy'n mynd lan a o'r ochr i ochr fel T. So dechrau mae'n mynd B, E, T. Ie. Ar ôl hynna, dwi'n mynd i wneud H. A dwi wedi dewis panelyn am H. Felly, yn dechrau yn y cornel fan hyn, rwy'n gwneud H a lawr. Gyda panelyn fi. H a lawr. O'r top, mae'n mynd B, E, T, H. Ie. Ar ôl hynna, mae gen i A am clean fi. Dwi wedi dewis hip fan hyn. So, dwi wedi gwneud H, a wedyn dwi'n mynd i cadw panelyn fi fyna a wneud A gyda clean fi. Falle A fan hyn. Un mwy ar ôl, a mae hwnna yn N gyda sawl fi. Felly, dwi'n mynd i dechrau o ochr hwnna i orffen ochr hwnna, fel bod chi'n gallu gweld. A N gyda sawl fi. So, edrych ar pa mor clir ydych chi gallu gwneud y symudiad hynna. Felly o'r top. B, E, T, H, A wedyn N. Da iawn. Nawr di'r amser i chi creu dawns enw eich hun. Felly cymryd amser, gwasgwch pause a creu just dawns fach iawn am pob llythyr yn eich enw. Pob lwc. Dwi'n gobeithio bod chi gyda rhywbeth nawr i wneud gyda dawns fi. Felly, dyn ni'n mynd i cael amser nawr i mynd dros dawns fi yn mynd mewn i dawns chi. Felly, jyst cyn trio gyda cerddoriaeth, mynd dros un fi. Felly, dechrau yn sefyll i'r ochr a dechrau gyda'r ysgwydd B, E, T, H, A, N. Iawn. Wedyn, un chi. Cymryd amser. Cymryd tipyn bach o amser am pobl sydd gyda enwau hir iawn. Ie. Gyda cerddoriaeth felly. Un fi yn arfer gyntaf. 6, 7, 8. Mae bach mwy gyflym nawr. 7, 8. Wedyn amser i wneud un chi. Barod. 6, 7, 8. Just un chi nawr. Ac eto, tymed bach yn gyflymach. Na wneud un fi.
Nesaf, dyn ni'n mynd i ychwanegu haen arall i'r challenge felly. Ni wedi creu dawns, ni wedi dysgu un fi, ti wedi creu ni eich hun, a wedyn nawr dwi wedi ychwanegu geiriau bach sy'n mynd i helpu ni wneud i'r dawns tyma bach mwy ddiddorol. Felly mae geiriau fel cryf, araf, gyflym, trwm, mawr, ysgafn, bach a meddal. A dwi'n mynd i taflu rein ar y llaw. A dwi'n mynd i pigo nhw lan un ar y tro. Felly, a mae enw fi yn chwech llythyr, so fi ddim yn mynd i wneud chwech am un fi. Ond yn gyntaf dwi'n mynd i cael mawr. Wedyn, ysgafn. Bach yn trydydd. Trwm, pedwerydd. Gyflym. A un olaf fi, dwi'n cael araf. Am chi, mae yna opsiwn defnyddio unrhyw un o'r ein, neu gallu cael cryf a meddal hefyd. Felly mae hyn yn mynd i helpu creu rhan newydd i'r dawns. So mae geir yr ein yn mynd i effeithio sut yn ni'n neud y dawns ni. Felly yn gyntaf, mae symudiad ysgwydd fi, mae nawr mynd i bod yn fawr. Felly, dyn ni bod wneud un hwn mawr fawr a chi gallu. So mae ddim yn bach, mae'n mawr iawn gyda'r ysgwydd. Wedyn, mae penglin yn ysgafn, so ni'n bod yn ofalus iawn. A bod yn ysgafn. Nôl i'r braich nesaf, dyn ni'n mynd i wneud hwn yn bach. So mae'n newid sut mae dawns yn edrych. O'r top eto, but mawr. Mawr. Ysgafn. Bach. Yn nesaf, mae gyda ni panelyn trwm. Felly, fel bod panelyn yn trwm iawn fan hyn. Mae'n anodd iawn i taflu dros a lan. Felly, o'r top, ysgafn, bach, panelyn trwm. Nesaf mae gyda ni clean gyflym, so really quick hip. Just bach, achos mae'n gyflym, mae'n rhaid i ni wneud e tym yn bach, mwy bach. Yn olaf, sawdl yn araf. Felly, dwi'n mynd i cymryd amser i wneud hwn yn fawr ac yn araf. A really edrych ar y sawdl fel bod pobl yn gwybod symudiad y sawdl ydy e. Iawn, o'r top. Fawr. Penglin ysgafn. Typ bach. Panelyn trwm. Yn gyflym. Ac olaf. Iawn. Nawr mae gyda chi dau fersiwn o'ch dawns chi. Felly cymryd yr amser nawr i mynd nôl i dawns chi. Dych chi gyda dawns fi. A wedyn i chi i newid y symudiadau hwnna. Iawn. Pob lwc. Oes gennych chi rhywbeth? Iawn. Nawn ni wneud un fi yn gyntaf, yr un arferol, a wedyn yr un newydd, a wedyn un chi gyda cerddoriaeth. Barod? Un fi, yr un arferol gyntaf. Barod, a. Fersiwn newydd. Barod ewch. Iawn.
dwi'n mynd i roi chi haen newydd. Felly challenge rhif 3 yw i dewis 2 symudiad o'ch ddawns chi. A nawr dwi'n mynd i wneud i nhw ailadrodd. So dwi'n mynd i wneud, ailadrodd hy fi, so felly symudiad 4, ac y symudiad olaf fi. Nawr, dydy'r ailadrodd does dim rhaid defnyddio yr un rhan o'r corff. Gallech chi wneud e gyda'r rhan arall na. Felly, am un fi, dwi'n mynd i cadw by yr un peth ar e a'r ty. Ond pan dwi'n dod i'r hy, dwi'n mynd i wneud yr un yn gyntaf, a wedyn dwi'n mynd i ailadrodd eto, ond gyda pen fi. Felly, hy, iawn. So, nawr mae gen i symudiad arall i ddawns. Ac eto am yr symudiad olaf. Felly ar ôl hwnna dwi gyda a wedyn araf. Felly dwi'n mynd i wneud e gyda fy coes. A wedyn dwi'n mynd i defnyddio beth am braich dde fi. So fi'n gwneud yr un peth. No. Iawn. Amser newid ddawns chi nawr. Mae gyda chi 20 eiliad. Anda hi. Barod i wneud e gyda'r cerddoriaeth? Iawn, dyn ni'n mynd i wneud un newydd fi, a wedyn un newydd chi. Barod? Barod! Am y pedwerydd haen, dwi'n mynd i gadael chi gyda challenge olaf i roi'r 2 ddawns gyda'i gilydd. Felly mae gyda chi dawns fi, sy'n gwneud Bethan, a dawns chi gyda enw chi mewn e. Felly nawr, cael amser i roi y 2 ddawn gyda'i gilydd mewn unrhyw ffordd di eisiau. A ni orffen gan cynhesu lawr, felly yn dechrau gan rolio lawr trwy'r cefn. Yn araf tan bod chi'n bron at y llawr. Does dim os chi ddim yn cyffwrdd y llawr fan hyn. A wedyn ni'n mynd i plygu ac ymestyn. Cerdded y brych i mas. Cael tipyn bach o amser mewn pad cyn roi'r pengliniau lawr a eistedd yn ôl ar y traed. A dod â'r brych yn ôl y tip off there. O ochr i ochr. Ac eistedd ar y llawr.
ar ei ochr. Ac aros i'r dde. A newid. Gorfodler. As ni'n mynd I daw yr ei coes. A'r coes arall. Cytio mewn. Cofiwch, byddwn ni at Impelo yn hapus iawn petai chi'n anfon eich gwaith galed I mewn I ni. Felly, os ydych chi'n gyda dawns fach, anfon e mewn.